שלום עליכם! איך בין שרה רחל שעכטער, מיר געפינען זיך היינט אין היקסוויל, ניו יארק, מיט דאקטער חנה שאכנער, א פרוי וואס איך קען שוין צענדליגע יארן, און זי איז זייער אן אינטערעסאנטע פרוי, נישט נאר וואס זי רעדט א געשמאקן אידיש, נאר אויך וואס זי איז א געווען א אידיש לערער, ארומגעפארן איבער די וועלט, איך ווייס נישט וויפיל לענדער, צענדליגע לענדער, און מאכט אויך צירונג פון נאטירליכע מאטעריאלן פון דער נאטור. איז זייט באגריסט. שלום עליכם. איך האף אז איך קען דיך דיצן. אבסאלוט, מיר קענען זיך שוין מקדמונים. ריכטיג. אפשר זאלן מיר געבן א קוק אויף זאכן וואס דו האסט שוין געמאכט, וואס, און דו זאגסט דו פארקויפסט די זאכן, יא? אמאל, איך בין, איך בין א בעסערע, איך בין א בעסערע מאכער ווי איך בין ארבעטער ווי איך בין א פארקויפער. פארקויפן איז נישט מיין ספעציאליטעט. גוט, איז לאמיר גיין קוקן אביסל. דאס איז בוים קארע. דאס איז פון ביימער, אמאל נעם איך אראפ אמאל הייב איך אויף פון דער ערד. זייער שיין, און דאס זענען אמת'ע פערל? אמת, אלע פערל זענען עכטע פערל. און דאס זענען פערל אויף mulch, איך ווייס נישט ווי מען זאגט, איך האב עס נישט געקענט געפינען אין ווערטערבוך. מ'דארף צוטראכטן א ווארט. און דא זענען אידיש צירונג. אוי יא, איך זעה דארט איז א חי. דארט איז א חי, און דארט זענען מגן דוד'ס, און די מגן דוד'ס און דער חי זענען פון אמת'ן העלפנביין. העלפנביין? דאס איז זייער טייער. ס'איז זייער טייער, און עס איז פארבאטן פון דער רעגירונג צו קויפן אדער צו פארקויפן. איך ווייס אז דו ביסט אסאך ארומגעפארן איבער די וועלט, דו מיט דיין מאן יחיאל. אין וויפיל ערטער זענט איר געווען? כ'קען אפילו נישט ציילן. מיין מאן פלעגט זאגן אז וואו א לאנד וואס איז אויף א ברעג ים זענען מיר געווען. מיר זענען געווען אין אפריקע, אגב אסאך לענדער וואס מיר האבן באזוכט קען מען היינט נישט באזוכן. זיי עקזיסטירן נישט מער. ניין זיי עקזיסטירן אבער זיי פירן מלחמות פארשידענע. געפערליך. דעמאלט איז נישט, די רעדסט וועגן אין די אכציגער יארן? אין וועלכע יארן? אכציגער און ניינציגער יארן. און מיר זענען געווען אין אסאך אפריקאנער לענדער וואס היינט קען מען נישט פארן אהין. מיר זענען געווען אין אזיע. איך קען זאגן א לאנד און דו זאג מיר צו דו ביסט געווען דארט. כינע? כינע? כינע דריי מאל. יאפאן? צוויי מאל. וויעטנאם? איין מאל. אנטארקטיקע? צוויי מאל. אה! ווער קען טראכטן וועגן דעם? דערצייל וועגן אנטארקטיקע. אנטארקטיקע איז א פרעכטיג שיין ארט, די נאטור איז דארט די קיניגן. אבער וואס קען מען דארט טון? מען קען זיך ווארפן מיט שניי? ניין, ערשטנס דארף מען, ערשטנס באקוקט מען די וואונדער וואס די נאטור איז א סקולפטור און און מאכט פון אייז און פון שניי ריזיגע פרעכטיגע זאכן וואס ס'איז צום באוואונדערן. נאכדעם זענען דא אסאך חיות, מען זאגט אז אנטארקטיקא האט נישט קיין סאך לעבן, נישט אמת, פענגווינען זענען דא אין די, מוזן זיין אין די מיליאנען, ווייל מיר האבן געזען טויזענטער זענען דא. און זיי זענען, די פענגווינען קומען צו צו מענטשן אדער זיי בלייבן ווייטער? זיי בלייבן אבער מען קען צוקומען צו זיי, איך וואלט געזאגט אז מען קען צוקומען צו א פענגווין אט אזוי, מסתם ביז א פוס, נענטער פון א פוס ציטערן זיי אדער זיי אנטלויפן, אבער ביז א פוס נאענט צו דער נאענט זיצן זיי שטיל און באקוקן די קאמישע, א קאמישע זאך מיט די פענגווינען, זייערע נעסטן באשטייען פון א אזא האלב אויסגעגראבן אין שטיינדלעך, דאס גאנצע לאנד ביים ברעג ים איז שטיינדלעך, נישט זאמד נאר שטיינדלעך, איז גראבן זיי אויס אזא שיסל פון די שטיינדלעך און דארטן לייגן זיי די אייער און זיי זיצן, אבער איין פענגווין לויפט צו א צווייטנס, גיט א כאפ א שטיינדל און לויפט אוועק, דער צווייטער פענגווין לויפט צום ערשטן, כאפט א שטיינדל און לויפט אוועק, און זיי שרייען איינער אויפן צווייטן צוליב די שטיינדל. דאס הייסט מלחמה. אבער ס'איז קאמיש ווי גאלד. אויסערגעווענליך. איר האט געהאט צוויי קינדער, איז די קינדער זענען מיטגעקומען מיט אייך? ניין, דאס מיידל איז ליידער געשטארבן ווען זי איז כמעט געווען 7 יאר אלט. אה, פון וואס איז זי געשטארבן? א ראק, א זעלטענעם, זייער א זעלטענעם. דאס האט געמוזט זיין זייער שווער. געווען שווער, אבער מיר האבן געהאט וואונדערליכע דאקטוירים, און זי איז געווען זייער א געראטן, זייער א זיסע, פארשטייט זיך די מאמע טראכט אזוי, אבער איך מיין אז ס'איז געווען אזוי. און אויף כאטש די צייט וואס מיר האבן זי געהאט מיט זיך איז געווען וואונדערליך, און מיר מיר זענען ארום געפארן פאקטיש ווען דער זון איז שוין געווארן עלטער. דאס ערשטע מאל וואס מיר זענען ערגעץ געפארן איז געווען קיין ישראל אין 69 לכבוד אונזער צוואנציגסטן חתונה יובל. ווי אין ישראל זענט איר געווען? אין ישראל האבן מיר דעמאלט פארבראכט 3 וואכן, מיר זענען געווען כמעט איבעראל. מיר זענען אפילו געווען אין זיבן אראבישע לענדער. אה, טאקע? יא. וועלכע לענדער? מיר זענען געווען אין טוניסיע, היינט קען מען נישט פארן אין אלע די לענדער, מיר זענען געווען אין טוניסיע, אין מאראקא, אין עגיפטן, מצרים, אין. האט איר געפילט אנטיסעמיטיזם ווען איר זענט געווען ניין, אבער דעמאלט איז געווען אסאך ליבעראלער ביי זיי ווי היינט. למשל אין טוניסיע, אין מאראקא, אין עגיפטן האבן מיר נישט געזען אין די שטעט קיין שום פרויען אין בורקעס, און אפילו נישט אין פאטשיילעס. און מיר האבן אפילו געהאט ארומפירער וואס זענען געווען פרויען, וואס היינט ווייס איך אז ס'וואלט נישט געשען. נאך אונזער שמועס האב איך געבעטן חנה'ן אונז ווייזן ווי זי מאכט די צירונג. חנה, איך קען פרעגן ווי אלט דו ביסט? 85. 85 יאר און דו האסט אזא סטאבילקייט אין די פינגער. די פינגער דאנקן גאט, הלוואי ווייטער נישט ערגער. זייער פיין. אן ארבעט פון ליבע, באמת. געפונען אויף דער עלטער. אה, איז דאס פריער האסטו נישט געהאט קיין אינטערעסע אין דעם? ניין, איך האב, פריער האב איך, איך האב אפילו נישט געקאנט נוצן אן א פאסאן וואס איך האב אליין צוגעטראכט, ווייל איך האב געהאלטן אז איך האב גארנישט קיין פעאיגקייטן. און אין די שפעטערדיגע יארן האב איך אויסגעפונען אז איך האב יא א שטיקל פעאיגקייט, און איך האב זייער ליב צו באנוצן זאכן פון דער נאטור, אפילו אויף די ווענט, אפילו אויף בילדער, אפילו אין ביוראען. איך האב זייער ליב זאכן פון דער נאטור, אויף אזוי ווייט למשל אז ביי מיר אין עס-צימער שטייט א שאנק וואס איז פול מיט זאכן פון דער נאטור, שטיינער, ים-שאלן, מינעראלן אפילו. אין אנדערע הייזער, ביי אנדערע ווייבער, שטייט אין אזא שענקל געפעס, נישט ביי מיר, ביי מיר שטייען שטיינער, מינעראלן, זאכן פון דער נאטור. און דערפאר האב איך דיך טאקע ליב, ווייל דו האסט אן אייגענעם כאראקטער, דו טראכסט נישט וואס אנדערע פרויען דארפן טון.